Дами и господа, този поздрав е специално направен от Георги Мошния и неговото семейство, специално за Георги Тариката, за най-добрият град Луковит, за Георги Оригинал, за невъзможния Gypsy King Production. Амела Кая гитаро, Георги Цриката Итало, Леско семейство от град Луковит, поздрав керава ме дадеске. О Георги, о патрони, кај си лес, буд паре, ромален ми фамилија, мастерен тумаре мосте, и симан буд бари фамилија, капа барав тумен, вали гърми на Южна Българија. Дете си барвало со Георги, онај баро Анду квартал Исток. Ефтино лео, ефтино брикнел, всичко сам постигна, сам се издигна. Има жена кръща палат и най-красивите деца. Южна Българија. О Георги Бартера ти шуне Зувакерова, наши перавена ме фамилија, памен синјам думо думесте, одоле си баре легендарја, таро баро квартал Исток о Георги, о баре дому ка баре вилес.